Tšau ka! Tere tulemast tagasi! Või kui sa oled uus siin kanalil, siis tere! Minu nimi on Anni. Tänane video on nii põnev ja nii tore ja ma olen mega erutatud võiks öelda. Okei, selle tänase videoga on järjekordne väike verstapost ületatud. Mul sai natuke aega tagasi täis 300 jälgijat siin samas YouTubis ja ma otsustasin teha ka sel korral uue 100 täitumise puhul väikese loosimise. Loosimise tingimused tulevad video lõpus, nii et vaata mõnusalt video lõpuni ära, et saada teada, kuidas sa saad loosist osaleda. Aga enne siis tingimusi räägime loosist ja loositavatest toodetest. Loosi sisu osas otsustasin ühendust võtta minu esimese brändiga, kellega ma siis suhtlema hakkasin, kes saatis mulle esimesena minu YouTube karjääri jooksul siis tooteid, mida proovida. Ja selleks brändiks oli Pabe. Laboratorius Pabe Eesti oli siis esimene, kes mulle saatis tooteid proovimiseks ja üks video, mis ma tegin siis üle aasta tagasi juba eelmisel kevadel minu mõelest, mille ma tegin Pabe Superfluid Color, ehk siis toonitud näo SPF-ist, on mul siiani vist kõige populaarsem video ja ma usun, et paljud teist, kes te praegu ka seda videot vaatate, võibolla leidsitegi minu kanali tänu sellele videole. Nii et ma otsustasin sel korral võtta Pabe Eestiga ühendust, et kas nad oleksid nõus enda poolt toetama minu väikest 300 jälgija loosi ja nad olid lahkesti nõus. Aitäh, Pabe Eesti, imeline. Aga hakkame vaikselt pihta, et mis see loositav pakk endas siis kujutab. Nii, nagu ma juba enne näitasin, siis ta tuleb sellises paperkotis. Ja mis siis Pabe on võitjale välja pannud? Ja esimeseks tooteks on Pabe micellaar vesi prebiootikumidega. See tuleb siis lausa 250 ml pudelis. Ma näitan teile enda pudelit, et ma olen seda juba katsetanud paar korda, et saaksin ka teile enda tundmusi ja mõtteid selle toote kohta jagada. Mulle meeldub, et see toode on lõhnatu. Mulle meeldub, et see toode nahale vatipadjaga kandes ei ole kuidagi ärritav, ta ei sisalda alkoholi, ehk siis ta ei ole selline kuidagi kipitust kihelust tekitav, ta ei ole liikselt kuivatav, ta pigem on just selline õrn, pehme ja niisutav. Ja sellest ka siis see sama sõna nende nimetuses prebiootikumidega. Ütleme, et prebiootikumid on nahaoldust toodetes siis selline toimaine, mis aitab naha enda kaitse kihti ja meie nahal tegutsevaid baktereid, siis ütleme hästi ära elatada. Prebiootikumid annavad just kui nendele bakteritele elujõudu ja toitu, et nad saaksid meie nahka tugevalt kaitsta. Kogu see hea mikrofloora, mis meie nahal on, vajab sellist mõnusat toitu ja me tõesti tahame, et see mikrofloora oleks tugev ja elujõuline. Nii et selles osas on väga tore, et Pabe just micellaar vee sisse on sellist toimeainet pannud. Ma ei ole nagu väga tihe micellaar vee kasutaja. Kui sa oled mu kanalit varem jälginud, siis sa tead, et ma eelistan meigi maha võtmiseks just õlibaasi puhastajat. Aga ütleme, et micellaar vesi on sarnase tööpõhimõttega nahaoldustoode, mida siis kasutada just siis veekindla SPF-i eemaldamiseks, silmameigi eemaldamiseks, üleüldiselt meigi eemaldamiseks, et ta on, ütleme siis, õhtuses nahaolduses esimene etapp. Micellaar vee omadus või põhimõtte olen rääkinud kühes videos täiesti micellaar vee loogikatest, kuidas teda õigesti nahal kasutada. Nii et kui sa tahad rohkem kuulda, siis vaata sealt videost. Aga micellaar vee omadus on siduda nahal nii õli armastavat osa, ehk siis sellist rasu, meiki, veekindet SPF-i, kui ka tegelikult natukene ütleme sellist vee baasil mustust. Nii et ta on just kui topelt, aga ma endiselt rõhutan, et eriti rasuse nahatüübiga inimesed peavad kindlasti minema pärast peale vee baasil puhastajaga. Nii et ta on ikkagi esimene etapp. Soovitan,
pärast minna veel teise pesuga peale. Aga minu kogemus sellega on väga mõnusalt. Ta on mõnusalt kerge, mõtlesin juba enne lõhnatu, alkoholivaba. Ta on väga-väga mõnus. Ja ma just mõtlesin seda ka, et suvi selle ajal nüüd hakkab suvi muidugi otsa sama vaikselt, aga me ju endiselt kasutame SPF-i. Võibolla sa ei meigi ennast igapäevaselt. Aga aegajalt on ikkagi hea ka see tugevam SPF-i kiht, nahalt saada just maha micellaarveega, sest et micellaarvesi, nagu ma ütlesin, lahustab ka nahalt sellist rasusemat ja õlisemat komponenti. Kui sa pesed igapäevaselt õhtul SPF-i maha ainult veebaasi puhastajaga, siis võivad tekida tihemini, siis pooride ummistused sellised, et nahk ei saa piisavalt puhtaks õhtuses puhastuses. Siis selles osas ka soovitan micellaarvet neile, kes meiki ei kasuta igapäevaselt, et saada see SPF oma nahalt maha. Nii et see on siis esimene toode, mille Babe pani võitjale välja. Juhu! Nii, ma võtan siia vahele siis toote, mille mina võitjale veel lisaks Babe toodetele saadan. Rääkisin just siis veebaasi puhastusest, et kui micellaarveega minna esimesena, et millega minna siis pärast peale. Ja ma jätkan Babe toodetega. Mina enda poolt saadan siis võitjale ühe oma lemmikutest Babe toodetest. Ja selleks on Babe micellaar näovesukeil. Natuke näeb võibolla segadus, et ta on ka micellidega, aga ta on ikkagi mõeldud nii-öelda veebaasil puhastajaks. Kas siis kasutada hommikuti ainse puhastajana või just pärast siis õlibaasil või micellaarvee kasutamist õhtuti. Väga mõnus pesukeel. Ma haarasin ta sellises mõnuses väikses reisisuuruses 90 ml. Babe teeb neid reisisuuruseid, mis mulle nii väga meeldib. Sa saad selle kaasa haarata endale, kui sa lähed trenni või lähed reisile, kuhu iganes, et ta sobib sulle kotti mõnusalt väike. Aga see näopesukeel on selline minu jaoks niisutav. Ta on nagu selline väike pilvekes on nahal. Jätab naha tõesti siidiseks. Ei võta seda naha tugevat kaitsekilpi õhemaks. Ehk siis jällegi tuleme tagasi selle mikroflora ja kogu selle juurde. Seda tuleb hoida. Kui ma nüüd eelmise toote kohta ütlesin, et ta on lõhnatu, siis see toode lõhnab. Aga ta ei ole liiga tugeva lõhnaga, mulle see lõhn meeldib. Ütleme, et selle mingi viimase aasta jooksul on see küll minu üks lemmikumatest näopesukeelidest ja enda poolt saadan siis võitjale selle. Ja järgmine Babe poolt saadetud kingitus on Babe õrnkoorija tundlikule nahale. Sellise nimetuse all on ta siis Apotheka Beauty e-poes. Tegemist on sellise väikese tuubiga, mis on 50 ml. Ja ta on nii-öelda siis teraline kooria. Ma proovisin seda ühe korra oma näonahal ka ja ma ütlen ausalt, mina seda oma näonahal ei kasuta. Sa võid seda kasutada, kui sa kasutad teralisi kooriaid. Mina kasutan koorimise etapis või kooriana happekooriaid. Ja sellepärast oli üle aastate väga kuidagi huvitav ja lausa natukene veider kogemus kasutada teralist kooriat näonahal, sest et ma ei ole seda väga pikalt teinud. Mina eelistan teralisi kooriaid oma kehanahal ja happekooriat oma näol ja kaelal. Ta on sellise mõnuse natukene paksema pastalaatse tekstuuriga. Teda tuleb tõesti, kui sa tahad seda näol ja kaelal kasutada, siis ma soovitan panna seda oma näole kaelale koos umbes hernetera suurule kogus, et teda ei lähe üldse väga palju vaja. Kui ma teda ise proovisin, siis ma võtsin ikkagi selline, ütleme, oa suurune kogus ja seda oli liialt palju isegi, ma tundsin. Et ma arvan, et selle toote puhul vähem on rohkem. Ta ei vahuta, ta on selles mõttes selline lihtsalt keeljas pastalaadne, mida siis märjal nahal ringete liigutustega, aga pehmete õrnade ringete liigutustega siis nahal ringi ajada. Ma natukene pelgan sellised kooriaid näonahal. Mina isiklikult, see on minu enda arvamus ja ma tunnen, et ma pean siin juures seda nii-öelda välja ütlema. On see, et just teralised kooriad, kui sa lähed väga tugevalt masseerima sellega peale, sa võid oma naha kaitsekilpi nõrgestada. Need samad väiksed terakesed teevad sinna sellised mikrohaavakesed, mida sa võibolla isegi tunne, ei näe veel enam ja nende väikeste
mikrohaava kaudu hakkab nahast, ütleme, väljuma liigselt niiskust. Ehk siis nahk hakkab kuivama. Nii et ma pigem soovitan seda toodet kasutada, miks mitte dekolteel, kehal, kätel, jalgadel. Või kui sa kasutad teralisi koorijaid oma näol ja kaelal, siis tõesti, hoia kogus pigem väike, ole hästi pehme ja tee seda maksimum korra nädalas. Aga ütleme, et Babe selle võitjale saadab, saate ära katsetada, kuidas sulle ta tundub. Minu mõelest toode on väga mõnus, aga mina eelistan seda lihtsalt kehal. Aga mis mina siia vastu siis panen? Okei, vaatame. Okei. See minu poolt järgmine toode ei ole küll Babe toode, aga ma otsustasin selle siia juurde panna, sest et need tooted on lihtsalt nii mõnusad. Ja selleks on niisutav kangasmask. See konkreetne on ostetud Apotheka Beautyst. Nad on hakanud siis pakkuma ka sellised Korea kosmeetika kangasmaske ja see on It Skinny brändi poolt. Ja see kangasmask on siis roosi kangasmask. Ma eeldan, et tal on roosi lõhn. Roosi vesi üleüldiselt on nahale väga tugevalt toniseeriv ja selline isegi nooruslik. Ta enda kohta ütleb, et ta ongi tugevalt niisutav ja naha elujõudu arendav. Nii et selline niisutav, nahka elustav kangasmask. Me kõik, ma arvan, vajame ühte õhtut nädalas, kus me saame võtta lihtsalt aja maha ja laotud oma näole kangasmask. Nii et minu poolt tuleb see ka. Nii, ja meil on veel kolmas Babe poolt siis kingitusena toode. Ja selleks tooteks on Babe hit toode. Ja selleks on Babe Superfluid Color SPF 50 Nao SPF. Hyaluroon happega mõeldud just pigem kuivemale nahale, normaalsele nahale. Võibolla väga rasusele nahale jääb ta liialt niisutavaks. Aga sellegi poolest proovida ju võib. Ma polnud seda toodet ammu kasutanud ja nüüd olen seda ka ise kasutanud viimase 3-4 päeva jooksul iga päev. Ma kasutasin seda SPF-i ka täna ja ta on mu näol praegu põhimõtteliselt puhtalt näha. Ma tegin meigi ainult peale niimoodi, et ma lisasin konsiilerit, natukene kreemiat bronzerit, kreemiat põsepuna, kulmud, huuled ja mu meik on tehtud. Ehk siis tegelikult ma kasutasin seda toonivat SPF-i just kui jumestuskreemina. Või ta tekitab ikkagi sellise mõnusa ühtlustatud jume, annab iluse sellise väikse glow, sära, niisutatuse nahale. Ta on tõeline, tõeline toredus. See on keemiline SPF. Tal on oma lõhn, mis mind tegelikult ei häiri, aga kui sa tahad lõhnavabu tooteid, siis võibolla ei ole päris sulle. Ta kaitseb nii UVB, UVA, kui ka, mis on väga tore, on see, et ta kaitseb ka sinise valguse ja infrapuna valguse vastu. Ma arvan, et seda juba teavad kõik, et meie ekraanid, nii telefon, arvuti, kogu aeg kiirgavad meie poole sinist valgust. Ja ka see on nahale, ütleme, kurnav, nahka vanandav natuke, et see SPF kaitseb ka selle eest. See on super, et see on siia lisatud. Väga lahe. Nii et tõesti, Babe üks hit toodetest, nii samuti loosis, mina väga naudin seda. Imeline, imeline SPF. Ja minu poolt siis viimase tootena mu üks teine Babe lemmik ja selleks on Babe kehakreem uurejaga. See kehakreem otsustasin ka võtta jälle reisisuurusena. Hea väike pudel jälle, 100 ml. See ihupiim on mõeldud kuivale nahale, aga ta ei ole liialt rammus, et ta ei läheks naha sisse. Ta imendub sinna imeliselt. Ta lõhnab minu jaoks selliselt suviselt. Ta on siidine. Ta sisaldab uurejat, mis nii samuti aitab tasakaalustada siis naha niiskustaset, seda siis parandada ja ta ka aitab ka tekitada nahal endal tugevamat kaitsebarjääri või hoida seda kaitsebarjääri tugevana. Minu tõeline lemmik Babe kehakreemide seast. Ta on lihtsalt nii siidine. Nii mõnus. Ah, kui lemmik. Tõeline toredus. Minu poolt siis viimasena ka see. Nii et need kuus toodet ongi siis loosipakis ja kogu see üks loosipakk, need kuus toodet, lähevad ühele inimesele kingituseks. Aga kuidas siis osaleda loosis? Loositingimused. Esiteks,
jälgi minu YouTube'i kanalit. Väga loogiline. Kui sa ei ole veel minu YouTube'i kanali jälgeks hakanud, siis nüüd on aeg. Teiseks, jälgi ka minu Instagrami kontot, et Anni Zupping, sest et ma olen suhteliselt kindel, jah, et loosimise teen ma oma Instagrami storides. Nii et hoia silm ka minu Instagrami kontol peal. Kui sul ei ole Instagrami, siis ära muretse. Ütleme niimoodi, et sa sellepärast ei peaks Instagrami tegema hakkama. Panen ka loosi võite kindlasti siia video alla kirja, kui loosimine on toimunud. Ja kolmandaks, ole hea, kirjuta siia video alla kommentaar. Eelmisel korral oli kommentaaridega väike mure, sellel korral ma olen palju targem. Ühtegi muret ei tohiks olla, et YouTube ei tohiks enam nii-öelda ära kaotada kellegi kommentaare. Selles osas kindlasti on olukord teine ja kõik kommentaarid peaksid ilusti siis video alla ilmuma. Nii et ära muretse selles osas. Aga mida siis kommenteerida? Esiteks, kirjutage mulle, milline oli siis teie esimene video, mida te minu kanalil nägite. Oli siis selleks võib-olla see papee video või oli mõni muu? Võib-olla sa ei mäletagi enam, mis oli esimene. Või siis näed sellest tänast videot, seda loosi videot esimesena. Anna mulle siis kommentaaris kindlasti selles osas märku. Ja teiseks, kirjuta mulle, milliseid videosid sa minu poolt kõige rohkem naudid lisapoonusena. Võid ka kirjutada, kui sul on mõni idee, millest ma ei ole võib-olla rääkinud veel või mis sa arvad, mida ma võiksin veel oma kanalil puudutada, millised videosid teha. Eks siis kolm asja. Alustuseks hakka jälgima nii minu YouTube'i kui minu Instagrami ja kolm küsad siis, noh põhimõtteliselt kaks. Mis oli sinu esimene video minult, mida sa nägid ja millised videosid sa kõige rohkem naudid? Ja kolmas lisa, kui sul on mõni mõte, siis ütle ka, millised videosid ma võiksin veel lisaks teha. Ja kui sinu, ütleme, YouTube'i kasutaja ja näiteks Instagrami kasutaja on erinevad, siis sa võid ka anna kommentaari lõppu oma nime ja oma Instagrami konto. Et ma lihtsalt teaksin jälgida, et kas sa oled mind jälgima hakanud ka Instagramis või mitte. Ja selline ongi siis 300 jälgija. Nüüd juba 300 pluss jälgija loos. Tahan siin kohal ka tõesti öelda aitäh, kes te mu nahaolduse ja iluperre olete tulnud. Ma endiselt väga-väga naudin seda maailma ja tunnen, et asi alles hakkab vaikselt hoogu üles võtma. Aitäh sulle, et sa jälgid. Aitäh sulle ka, kes sa kommenteerid. Julgustan olema veel rohkem avatum ja mulle jätma kommentaaridesse oma mõtteid, tundeid, küsimusi, mis iganes. Et väga-väga suure rõõmuga loen teie kommentaari iga kord, kui te seda teete. Nii et need on siis loositingimused. Panen ka kogu loositingimused video alla kommentaarina kirja. Nii et saad veel sealt kõik punktidena üle vaadata, et sa midagi ei jäta vahele. Ja kogu selle toreduse papeelt ja Itskin niisutava näomaski loosin välja sellel kuupäeval ja kellaajal. Panen selle kirja siia video alla. Nii et ole sellel kuupäeval ja kellaajal valmis, ma jagan oma Instagrami storides võitja loosimist ja panen ka kohe pärast loosimist ja Instagrami postitamist siia samasse video alla loosivõitja kirja. Ja siis juba suhtlen loosivõitjaga otsa edasi, et kuidas ma saan talle selle toreda pakikese papeelt saata. Ehk siis nüüd kribage mulle toredaid mõtteid ja kui teil on mõni sõbranna, tuttav, ema, tütar, vanaema, kellele võib-olla mu videod meeldiksid, siis jaga mu kanalit ka neile. Levitame nahaolduse ja ilu teemased eesti keeles. Aga aitäh täna ja praegu ma jään suure põnevusega ootama teie kommentaare ja olge julged, jagage mulle oma mõtteid ja edu kõigile, loos läks käima. Ja me kohtume juba, nagu ikka, järgmises videos. Olge tublid! Ja näeme. Tšauka! Miau, päau!